Diadomingo ta e apertura di beach tennis, diadomingo aki, dia 12 di november, y nos ta cuminsa cu un tie-break tournament. Anto tur hungado di pros nan ta bin pa un demonstration tournament. E ta pa $3,000 premio, anto mi ta expecta full stadion caba full yen. Y ja, nos ta cuminsa dialuna cu singles, diaranson nos ta cuminsa cu mixed, na tur e categoria nan, anto fun, intermediate, advanced e pros. Anto tur hende ta bin 9 or mainta, nos ta cuminsa y ja, ongeveer 11 or anochi nos ta cla. Esey ta schedule pa cada dia. Diahuebs nos tin Nations Cup. Anto Team Cup pa otro categoria nan e Nations Cup pa pros aki na den stadium. Anto semper ta exitoso, ta super nice, ta Venezuela, ta Brasil, ta Italia, nos tin 40 pais, of course Aruba ta hungando, anto normalmente estadio ta yen cu nos Arubiano ta apoya pa nos team. Y eigenlijk diabierna, proximo diabierna, e torneo oficialmente ta cuminsa pa $70,000 prize money. Esey ta ITF official World Cup tournament. Anto, esey ta otro fin di siman, pero nos ta cuminsa diadomingo. For the rest, nos tin un app aki, aña pasa nos a introduci e cashless payment. Atrobe nos tin mes un sistema, anto cumpra bo banchi y just load it up, y bo bay bar of cumpra cuminda, y ta blip blip, cla. So, esey ta leuk, y nos tin un app aki, tur cos ta digital. So, schedule nan, ora hende mester hunga, nan check e app, nan por wak e resultado nan, nan por nos tin push event, but nan ta wak e wega nan aki na stadion, nan tin un notification, "Ah, mi mester hunga na cancha 32", por ehempel. Anto esey ta algo nobo, nos ta e prome torneo den mundo cu ta usa e sistema. Anto semper nos, ja, nos ta inventivo, nos ta haci algo nobo. Aki nos tin 36 cancha. Y nos ta expecta pa hunga mas di 3 mil partido. 3 mil partido. Anto, e evento aki di Aruba Open ta algo otro. Ta un torneo grandi y ta bira espectacular.